Hey, enggak paji. Takrok bukrok nang bagang hanya hai koktang kwtal tu bai phai kata. Nang no khnarene bagai ang besu sapung hopung sai ni akai ang kosto khle koktang ru chhui dong. Ang o koktang chhunya ni wan chuma bagai nya ani bukhnai ro phur thang bai kha. Kokhai ha chi takrok bukrok. Ani bukhnai tam gu phur ba nor sai ma. Koktang chhunya ni belai wan chunga cinta ni bagai bukhnai bukni phurui ma thang bai kha. Paja ke khna nyale nya koktang kwtal mu kai phaltu eba phaltus do sabno phaltusin paji. 2 number borok no hino phaltus. Bonono tabuk nangjak bayo mus. Tema basela, tema babeurei. Kok ba simi bo tongo bo layei. Samukhai khaya bobu poriya. Phaltus guri ui tongna no paya. Sal phaki thuo sawo berayo. Salo phatik tam kasirep sawo. Borobo tongui, borobo sawi, yongjang beragi, hakai berayi. Bonono hino binimung phaltus. Salbai horbanya, gerei botai kus. Hasaka borok gebang ma tongo. Phaltus dat hinai borok no nugo. Tangna bos hele, tengnya bos hele. Jesa jaga bo bunyi sakele. Kokhale nagi hakaya kaya. Phaltus bororok pekai ye. Magna sana, magna tongna. Salphake chuwak bere yingna. Bini bumung no hinimung phaltus. Nunga sana khai tubu kha abus. Phaltus no tongo, phaltus no sawo. Sada khangkhangai rang pusanawo. Sakiri rinai, gari bo rinai, 10 লক্ষ টাকা লোন bo nai rinai. Tabuk sinisi hapang sorkar. Ani busuk tong saja manpower. Tatal socal thokai baji. Jotono phaltus khobjagu haisi. Abono hino mung borok phaltus. Manja khai bole bonyori odus. Soila berai nyai bobo phaltus no. Drugs tablet sanai abono. Ko gajaria tong mung baria. Bunyi kok no bo ihin plai langye. Korno bijoy khai raja asanyai. Robindro khai goria manai. One time botongo, time pass botongo. Second hand borok hinui bo nugo. Tumar nai hus, amar nai dus. Second hand borok no hino phaltus. Bunyo thoke nai, bunyo bandi nai. Dalali khlai rang pusha sanai. Phaltus hinui bujoto siwo. Lama gana bo borong no kiwo. Sula botongo, beri botongo. Kaja be kaja sikla tongo. Sila ni bising, sila kai kartus. Borok ni bising, borok kai phaltus. Tongma thar kelas sama pas kelas. Master sara borok biye pas. Goria manai raja asanyai. Buba gerano je hamya hinai. Gumoti diem tori cakma. Bosi jotoni phaltus ojma. Borok na hino mung borok phaltus. Sila patai he kemajak ni khus. Hambai tinini phaltus borok ni koktang oron baikya hambai bai. Agia tinini phaltus di koktang oron baikya noro bahing jaka naji komen khalaji share khalaji like di hagia ang norok na taibo abo hai knatok. Tubuh phai tongo norong nasing tongde taibo asite se tongo taibo coming up tongo coming soon tongo ang norong no asuk joron cycle nai hambai.